Lesson 105. 1. Viro fabulam narro. 2. Regina viris pecuniam dat. 3. In silva cum viris laborare desideramus. 4. Puella viris aquam saepe dat. 5. A patria ad insulam ambulare non potes. 6. Scapha virorum est prope actam. 7. Viri silvae agricolam non amant. 8. In insula casam aedificas, sed ego in silva casam aedifico. 9. Puellae a scola ad tabernam quotidie ambulant. 10. Sine tabula in scolam numquam ambulo.